La chapelle. La chapelle est tapie au creux d'un grand rocher. La croix de fer doré brille en haut du clocher. Le porche en bois est plein de sculptures antiques, où des saints douloureux et des anges mystiques charment les cœurs dévots depuis 400 ans. Les dimanches, c'est tout un flot de paysans qui tous portent la veste ancienne en bure bleue. Ils avaient pour venir au marché plus d'une lieue. La poussière couvrait leurs guêtres de cuir brun. Le noir chapeau de feutre en arrière, un par un. Ils sortaient. Puis venait, en bonnet de dentelle, la femme qui conduit ses enfants devant elle. Le chapelet au doigt, d'un air calme et pieux. Et les cloches chantaient doucement vers les cieux. Et moi, je m'étais fait une habitude exquise de vous attendre au seuil de la petite église où votre âme peut-être avait prié pour moi. Vous vous faisiez attendre, et c'était venu moi délicieux de voir dans la chapelle sombre votre visage aimé se détacher de l'ombre, lentement. La foi pure illuminait vos yeux, et je ne sais quel feu chaste et mystérieux. Mais vous n'aviez pour moi ni reproche ni plainte, et vous me pardonniez, comme auraient fait les saints, de ne jamais plier les genoux devant Dieu. Or, ces dimanches-là, quand le ciel était bleu, ensemble nous allions à travers le village. Nous suivions les rochers ensemble, puis la plage, où chevet des roulets tremblait au vent de mer. L'océan nous lançait son large souffle amer, et nous marchions ici jusque sur la jetée. Je n'ai pas oublié cette mer enchantée. Le ciel clair, les flots bleus balancés mollement, les voiles des bateaux dans un lointain dormant. Les grands oiseaux lancés sur nous à pleines ailes, et les cris des pêcheurs, et les voix éternelles, qui de la mer montaient comme un hymne au ciel pur. Vous sembliez sourire et marcher dans l'azur, gaie et fraîche, pourtant plus pâle encore que rose. Et moi, vos moindres mots m'attendrissaient sans cause, mais si profondément que j'aurai devant vous, comme un prêtre à l'autel, plié les deux genoux, et que je demeurerai muet, l'âme ravie, tout épurdie devant la beauté de la vie.